Hyväh päiväh, arvoisat katsojamme. Vuorossa on uutisia suomen, karjalan ja vepsän kielellä. Ja seurassanne tänään olen minä, toimittaja Evgenia Fofonova. Karjalan tulli on saanut uuden laivan. Tullilaiva otettiin juhlallisesti vastaan Petroskoissa. Venäjän flagun nostettuu Apostol Andrei aloitti oman rouvan. Täs vuoves algajen tämä laivu rupiou liikkumah da tarkastamah Vienanmerel, Äänisen da Ladogan järvil, Vienanmeri–Baltianmeren kanaluo sekä Vodlajogei. Здесь значительно повышена. Tääl ollah hyvät olentutilat, on parannettu merelkulkemismahtoloi, pantu uvvembat radionavigatsii sekä tarkastus- da yhtevyslaitteihet. Tarkastamah Karjalan vesistöö rupiou neljä henkei. Heijän päärouvunnu roih tarkastella mečänvedou vettimyö. Apostol Andrein mosto laivuo Venäjän tullis on muijalgi. В прошлом году мы шесть подобных. Mennyt vuon myö otimmo käyttöö kuusi tämmöistä laivuo. Net nykyö ollah Venäjän päivännousupuoles, Suves, Kaliningradan aluehel da täspäiväs Karjalas. Kaikkiel net roittih meile rouvos hyvänny avunnu. Uskon teegi. Venäjän tullil on 50 tämänmosto laivuo, yheksän niis luodeh osas. Karjalan tullis ollah sitä mieldy, gu Apostol Andrei rupiou kunnolleh ruodamah pitkän aigua. Александр Еремеев, Мария Бородулина, Александр Родькин, Viestit Karjal, Petroskoi. Petroskoi on ottanut vastaan Karjalan metropolian uuden piispan. Petroskoin ja Karjalan uusi arkkipiispa Konstantin on toimittanut ensimmäisen rukoushetken Petroskoin katedraalissa. Kuvausryhmä otti selvää, mitä mieltä pappi on uudesta työpaikasta. Uuzi Karjalan piäpappi tuli tazavaldah Äijänpäivän pruaznikoin aigah. Oman vastavuksen häi algai Äijänpäivän tervehtyksäs. Uuttu Karjalan arhiepiskoppua Konstantinua Aleksandr Nevskoin kirkös vastattih leiväl da suolal, tiä händy vuotettih. Uuzi sivu Karjalan mitropolian eläjäs avavui malittulos hyvän dielon alguamiseh. Se muga pidäy. Tuttavumah uvven arhiepiskopanki tuldih papit kaikis mitropolieloispäi. Karjalan piäpappi on opastunuh dohtorikse, hänel on läs 200 tiedokirjutustu. Arhiepiskoppu Konstantin on hyvin tunniettu ristikanzu. Häi on sinodalnoin jumalanpalveluksen toimiston johtai. Karjalas oli vain kerran, Aleksijan patriarhanki. Silloi häi ei nis mietinnyh, gu tulou Karjalah vie kerran da jiäy tänne. Moizi molebnoi piäpappi pidi Äijän kierdua uvvessah nostettulois kirikkölöis. Vuozinu 90 häi potakoiči sih nähti, gu vahnoi da hävinnyzi kirikkölöi elavutettas. Karjalah piäpappi tuli Kurganaspäi, kus pidi služboi 7 vuottu. Sanou, juge oli jättiä oma jeparhii. Muga rodi, gu jälgimäzen služban häi mugaže pidi Aleksandr Nevskoin kirikös. Там, где с Божьей помощью всё. Sie, kus Jumalan avul kai dielot mennäh hyvin, kus kaikin hyvin ollah, sin onki tiettäväine jätät sinne oman syväimen. Gu ruvennemmo mugalai radenänki ruodamah, da gu Jumal andanou vägie da tervehytty, minun mieles kai rodiu hyvin. Kaikis tärgevin on se, pidäy suvaija toine tostu. Kaččomattah argipäiväh služban aigua kirikkö oli täyzi, a konzu se loppih, rahvas vie hätken seižuttih kirikön luo da vuotettih uuttu arhiepiskoppua, gu suoja hänes blahoslovennian. Надежда Букина, Алина Смирнова, Роман Савич, Viestit Karjala, Petroskoi. Neljä lentokonetta, joita käytettiin metsäpalojen sammuttamiseen, on myyty. Tasavallassamme riittää ainutlaatuisia alueita, joissa kasvaa harvinaisia kasveja ja elää punaiseen kirjaan luettuja eläimiä. Alueita pitää suojella tulipaloista. Usealle turistille Karjala assosioituu yleensä Kižan ja Valamoon. Maineikkaat saaret ovat maailmankuulut. Kun mielikuvitus toimii ja avataan hakukonetta, esiin tulee paljon uusia reittejä. Tässä näkyy minkin jälkiä. Saalistiko se kalaa? Pyydisti kalaa. Tässä jälki. Tässä metsässä elää ahma, ilves ja jopa uhanalaisia eläinlajeja, muun muassa peura, joka on luettu punaiseen kirjaan. Paanajärven kansallinen puisto Karjalan tasavallan luoteisosassa on jo yli 20 vuotta ollut tiukasti suojeltua aluetta. Мы просто не можем. Emme voi hävittää luonnon kokonaisuutta sekä rasittaa luontoa enemmän kuin se itse kestäisi. Karjalan rikasta luontoa riittä vielä kaikelle. Kostamuksen luonnonpuistossa on 49 000 hehtaaria koskematonta metsää. Täällä saa nähdä peuraa, joka elää vain oikeassa metsässä. Vodlajärvenkin kansallinen puisto ottaa turisteja vastaan. Puistossa saa patikoida reittejä pitkin oppaan seurassa. Подаём правую руку, держимся за запястье. Пудож здесь находится. Tässä on Puutoši, tässä Vodlan kylä, tässä on luonnon muistomerkki. Löytyy esimerkkejä, kun aluetta ruvettiin tiukasti suojelemaan. Vargačnik-Gobozerski luonnon muistomerkki joutsenparvineen onnistuttiin pelastamaan hakkuusta paikallisten asukkaiden voimin. Paikalliset asukkaat ovat vielä vuonna 2000 nostaneet kysymyksen tehdä alueesta rauhoitettu. 14 vuoden päästä ajatus on loppujen lopuksi toteutettu. Uudesta rauhoitusalueesta on matka 22 kilometriä Vodlajokeen. Luonnon muistomerkin pinta-ala on pieni, eli 1000 hehtaaria. Valitettavasti se on pikemmin poikkeus säännöstä eikä säännöllinen käytäntö. Laatokan saaristo kansallinen puisto ollaan luomassa jo yli 20 vuotta. Evgenia Fofonova, Sergei Markelov, Viestit Karjala. Petroskoissa on päättynyt suuri ympäristöelokuvafestivaali. Tulokset on vedetty ja voittajat on palkittu eri sarjoissa. Vepsänkielinen elokuva on sijoittunut parhaan joukkoon. Maria Filatova jatkaa. Selktä süädes kala kokib. Mugane nimi om filmal vepsän kelel. Sen tegijät omma Larisa Smolina da Vladimir Slavov. Film oli tehtud männudel vuodel. Se tarinoičib vepsän rahvahan piäelorados kalatusen polhe. Kut vepsläižed paneba verkot, miččid heil om kalapüüdusid, mihe he uskoba, kons kalataba. Filmas om letu tärged teem, ökologijan problemad. Äniž reunan eläjät omma hooliš järvveden redustamižes. Äi vuozetläs Änižjärved radaba zavodad, miččed saba kived. Kaik jandused, pöly putuba vedehe. Kyliden eläjät lujas hoolduba sen tulebas aigas. Film ühtni suurehe ökologižihe festivalihe. Siš oli ezitadud 25 filmad seičmes maspäi. Ühtnikodin keskes oli tietäbid filmtegijöid da niid, kudambad vaiši zavodiba rattanezež alovehes. Film «Selktä svedes kala kokib» sai ezmäižen sijän «Karjalane katsek» nominatsijas. Festivalin tegijät korktas arvosteliba vepsänkieližed filmad. Homatihe, miše oli hyvin valitud filman piähenk. Sen roliš oli vepsläižen Šokškylän eläj Vjačeslav Girčin. Karjalan taidemuseossa avattiin Neuvostoliiton kansantaiteilijan Sulo Juntusen 100-vuotispäivälle omistettu näyttely. Siinä kävi meidän kuvausryhmämme. Karjalan taidolijuon liiton kannatuksen avul, kudoh Sulo Juntunen kuului vuves 1946 algajen, taidolij käi ruodumatkoil Tuvah, Venäjän päivännouz'ualoveheh, Jugoslaviah, Kuolan niemimuah, Baškiriah sego Sibirih. Ka omij parajij luondokuvij taidolij luodi Karjalan eri puolis. Hän on itseoppinut taiteilija ja toistaiseksi opiskeli jonkun verran Veniamin Popovin amatööritaidekoulussa, jonka Popov oli perustanut Karjalaan 1900-luvun alussa. Popov oli vastaavasti siis Ilja Repinin oppilas, elikkä tämä taso jo puhuu siitä, että kyllä Sulo Juntunen on saanut koulutuksen Popovilta, mutta itse myös tehnyt hyvin paljon ja hyvin mahtavaa työtä. Oman piäopastajan Veniamin Popovan ližakse Sulo Juntusen toimindah äijäl vaikutti suomilaine taidolij Akseli Gallen-Kallela, enimäl hänen Kalevala-eepossah kuulujad kuvad. Juntusen suurdu huomivuo sežo kiinnitettih suomilaizien taidolijuon Hugo Simbergan da Juho Rissasen omaperäzed kuvad. Sulo Juntunen kuvasi hyvin usein siis sekä luontoa että myös ihmisten työtä luonnossa. Ja se mahtava kansallinen maisema on yhdistetty tämmöisiin nykyajan rytmeihin. Esimerkiksi meillä on taulu, jonka nimi on Pohjoisjoen työpäivä, niin siitä löytyy sekä asutukset, koulut, kaupat ja sitten joen toisella rannalla on koskematon luonto. Taidolijan juntuzen ruodovuozii voi jagua kolmeh etuappah. Enzimäzen etuapan kuvien suurin oza kuului realistisih luontokuvih. Myöhempi suurempu huomiouvo taidolij kiinnitti linnoin, kylien, tevolližis luontokuvih, kudamis nägyy, kui ristikanzu da luontu ollah yhtes, avvutetah toine tostu. Äijy juntuzen ruodolois on eeppizii luontokuvii, niilöis voi nähtä randui, puului, taivastu, koskemattomua luontua. Sulo juntunen ruodui mennyt vuozisuol, ga hiänen ruovot ollah nykyaigazet, sen tagu taidolij ei varannuh käyttiä omas ruovos uuzii mualavuskeinoiloi. Taidolijan kuvis meijän Karjalan mua nägyy rajattomannu da kaikis kaunehimmannu kogo moilmas. Sulo juntuzen kuvien ozuttelu rubiä ruodamah tazavallan kuvailutaidomuzeis 8. päivässä kezakuudu. Альбина Григорьева, Роман Савич, Михаил Нилов, Viestit Karjal, Petroskoi. Eläkeläiset Petroskoista ja Karjalan eri piireistä kokoontuivat Petroskoihin saadakseen selvälle, mikä joukkue on paras urheilussa. Viime vuonna eläkeläisten spartakiadissa voittajaksi tuli joukkue Aunuksesta. Toimittajamme Uljana Tikkanen kertoo, kuka oli parhaana tänä vuonna. Ole valmis, aina valmis. Še on pioneerien tervehyssana. Šen täh i toine eläkkeläisien kesäkilpailu piätettih viettyä 19. oraskuuta, pioneerien päivänä. Tämä päivä ei ole valittu sattunaisesti. Tämä on nuorisoajan päivä. Šemmosien ihmisien päivä, kumpaset tykätäh elyä, šuahah hyviä tulokšia šekä ruovassa jotta heilä mukavissa harrašuksissa. Tänä vuotena Petroskoih tuli 15 joukkuo koko tasavallasta. Taitajat urheilijat vuotettih kilpailua hyvällä mielellä, a ne, kumpaset tultih ensimäisen kerran, vähän hermošuttih. Я впервые участвую. Mie ošallistuin ensimäisen kerran. Miun piti juošša. Olen harjoitellun hyvin. Juokšen joka päivä. Urheilu on tervehys. Še on elämä. Meijän joukko on hyvällä mielellä. Kyllä meillä on heikkoja puolia, vain on vahvojaki. Myö yritämmö voittua. Ensin kilpailtih tennistä. Kilpailu oli jännittävä. Peluajat pantih kaikki voimat, jotta šuaha enempi pistehiä joukolla. Uijien välillä niisi oli kilpailu. Jokahisen piti uija 50 metriä vapatyylillä. Naisista ensimäisenä tuli Tamara Misan Kontupohjasta, a miehistä jo toista kertua voittajaksi tuli Aleksandr Pokatilo Puutošin joukosta. Готовлюсь. Harrašan liikuntua ta olen valmistajana, vain meillä ei ole uimahallia. Tänä vuotena uin huonompi kuin viime vuotena, vain piäsin ensimäiseksi. Tässä kilpailussa monilla ošallistujilla oli tärkiä tavata ta keskustella samanikäisien kera, eikä voittua. Здорово, потому что On ihana, jotta eläkkehellä ollessa meillä on halu harjoitella ta näyttyä hyvyä esimerkkiä punukoilla, lapsilla ta tuttavilla. Esimerkiksi mie uin punukkojen kera. Niitä, kumpaset tykätäh älypeliä, vuotettih šakkikilpailussa. Ošallistujat jakauvuttih pareiksi ta aloittih mukavan pelin. Как говорится, самая интересная игра, которая есть. Šanotah, jotta še on muailman mukavin älypeli. Mie harrašan siitä jo koulusta ta i nytki mieleläh peluan. Še auttau analysoija tilantehia niisi elämässäki. Karjalan eläkkehellä olijat niisi kilpailtih ampumisessa ta yleisurheilussa. Toisen kesäkilpailun parahiksi joukoksi tuli Kontupohjan piirin joukko. Toisella paikalla piäsi Petroskoin joukko, a kolmannen paikan sai Segežan joukko. Uljana Tikkanen, Anastasia Kapustina, Aleksandr Rotkin, Viestit Karjala, Petroskoi. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Seuraava kansalliskielinen uutislähetys on kuvaruudussa huomenna kello 14.30. Minä puolestani toivotan teille hyvää päivänjatkoa. Kiitos ja näkemiin. Venäjän keskuspankin mukah dollari makšau 49 rubľua 18 kopeikkua, euro makšau 55 rubľua 11 kopeikkua. Huomei Murmanskah vuotetah 13–15 gruadusisah lämmiä. Arhangel'skas ilmu vaihtelou 18–20 pljus gruadusisah. Piteris roih 17–19 gruadusisah lämmiä. Vologdas ilmu lämpinou 20–22 gruadusisah. Suomes roih puolipilvine sie lyhytaikasien vihmoin kel. Helsinkih vuotetah 11–13 pljus gruadusisah. Jovensuuh uskaldatah 9–11 gruadusisah lämmiä. Karjalas roih pilvine sie, ajoitellen vihmuu, tuulou lounaspuolespäi. Ilmu vaihtelou 13–18 pljus gruadusisah. Petroskoih uskaldatah 15–17 gruadusisah lämmiä.